Гәыԥҩык ауаа ҭыԥ змаз ақәылара афактқәа ҩба рыдрыԥхьаӡалоит. Ашьаусқәа ирылахәын ҳәа зыгәҩара ыҟоу Гал ақалақь аҟны инхо 2006 шықәса рзы ииз Хәыпениа Лука Баадур-иԥеи, иара убри ақалақь аҟны инхо 2005 шықәса рзы ииз Речиа Николаи Манучар-иԥеи, Гал араион Шьашьакәара ақыҭан инхо 2003 шықәса рзы ииз Гергедаа Георги Мамука-иԥеи ааныркылеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ашьаус аматериалқәа инақәыршәаны ацәгьоура здрыԥхьаӡало цәгьахәыцрала Гагра ақалақь Аҩӡба ихьӡ зху амҩаҿы ацәгьоура иақәшәаз 1993 шықәса рзы ииз 117 мааҭ иаԥсаз ахьтәы хәыдхаҵа лцәыӷьычны аҭыԥ аҟынтә ибналеит. Анаҩс Саиат Нова амҩаҟны ддырҳәит 1993 шықәса рзы ииз атәылауаҩы, лыхәда иахҳәаны иргеит 63 нызқь мааҭ иаԥсаз ахьтәы хәыдхаҵа. Иаанкылаз рганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан, дара аамҭала иахьынхоз агәаҭараан, атәылауаҩ Хәыпениа асасааирҭа номер аҟны амилициа аусзуҩцәа идирбеит иӷьычыз амаҭәарқәа ацеллофан пакет илаҳәаны иҵәахны ахьрымаз аҭыԥ. Ацәгьоура иақәшәаз ирцәырӷьычыз амаҭәарқәа рыздыргьежьит. Заанаҵтәи аусҭҵаара ашьҭахь ашьаус аматериалқәа аӡбарҭахь инашьҭхоит. Уи инарҵауланы аиҭахәаԥшразы ацәгьоуцәа ракәзар ирбаандаҩуп.